IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napanakirambak ni 2nd District Representative Angelo Marcos Barba iti Daklisan 2026 ken tinawen at Tuno Festival apan nagragsak kadagiti tattao iti Curimaw, Ilocos Norte kangarunaan na iti igi ti baybay kuna ni Congressman Barba na pintas launay daytoy a piyesta iti Curimaw kaputa na ragsak ado dagiti makitang dangay ken nagmayat a panunuten nga igi ti baybay iti pakaisay siyangkatan tinindaklan na pabuya iti Curimaw, Ilocos Norte. Daytoy panakkel tayo nga baybay a paggapuan dagiti na dumaduma at araon ngayon tayo ituno ita nga malen itultuloy tayo nga rod di at itimpuyog at itinulong agsisinaranay ken agikinamayan sanlaing nga iti aldaw iti panagpiesta tayo tudikat di iti inaldaw-aldaw at panagbiag tayo tangamin kay kanayon ko nga ibagbaga. Manipod iti pailan. Sanak pailan, imapog iti politika. Awan parikot, adi tayo marisot. Awan anungen, adi tayo may patumpal. Awan arapaak, adi tayo maragpat. Tuwing tayo agtitimpuyog, agsisinaranay, ken agikinmayan. Happy Fiesta, Curimaw! Kabayatan na sinarabo iso na dagiti agasawa kilala kaya ditoy ngayon panakila ni Curimaw kaya dagiti nagapuan na akas may sakin akay sa nga ili mainaig iti daytoy kit di maray pa ni Governor Cecilia Araneta Marcos iti daytoy a piyesta iti Curimaw, Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tata, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.